But of all diseases, cancer had refused to fall into step in this march of progress. If a tumor was strictly แต่ local, ทุกโรคมะเร็ง i.e., ไม่ยอมก้าวเข้าสู่ขั้นตอนในเดือนมีนาคมนี้เนื้องอกอยู่ในระดับสูงอย่างเคร่งครัด confined to a single organ or site so that it could be removed by a surgeon, the cancer stood a chance of being cured. มะเร็งอยู่ในอวัยวะเดียวหรือข้างเดียวเพื่อที่ศัลยแพทย์จะสามารถเอาออกได้มะเร็งมีโอกาสที่จะหายขาด Extirpations, as these procedures came to be called, were a legacy of the dramatic advances of 19th century surgery. A solitary malignant lump in ความ the อดทน breast, เป็นพิเศษ say, ในขณะ could ที่ be กระบวน removed การ by เห a ล่านี้ radical ถูกเรีย mastectomy กว่า pioneered. เป็นมรดกของความก้าวหน้าอย่างมากของการผ่าตัดในศตวรรษที่ 19 ก้อนเนื้อร้ายที่โดดเดี่ยวในเต้านมสามารถถอดออกได้โดยการผ่าตัดเต้านมแบบรุนแรงบุกเบิก By the great surgeon William Halsted at Johns Hopkins in the 1890s. With the discovery of X-rays in the โดยศั early ลยแพทย์ผู้ยิ่ง 1900s, ใหญ่วิลเลียม radiation ฮอลสติน could ที่ also be จอห์นส์ used to ฮอปกินส์ kill tumor cells at local sites. การค้นพบรังสี X ในช่วงต้นทศวรรษ 1900 การฉายรังสียังสามารถใช้เพื่อฆ่าเซลล์เนื้องอกและบริเวณเฉพาะที่ But scientifically, cancer still remained a black box, a mysterious entity that was best cut away and blocked rather than treated by some deeper medical insight. To cure cancer, แต่ในทางวิทยาศาสตร์มะเร็งยังคงเป็นกล่องดำซึ่งเป็นสิ่งลึกลับที่ถูกตัดทิ้งและปิดกั้นได้ดีที่สุดแทนที่จะรักษาด้วยความเข้าใจทางการแพทย์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น if it มะเร็ง could be cured at all, doctors had only two strategies. ให้มันสามารถรักษาให้หายขาดได้และแพทย์ทุกคนมีเพียง2 กลยุทธ์เท่านั้น Excising the tumor surgically or incinerating it with radiation. การปรับขนาดเนื้องอกโดยการผ่าตัดหรือเผาและการฉายรังสี In May 1937, almost exactly a decade before Farber began his experiments with chemicals, Fortune magazine published what it called a panoramic survey of cancer medicine. The report ในเดือนพฤษภาคม 2480 เกือบ1 ทศวรรษก่อนที่บอมเดอร์จะเริ่มการทดลองกับเคมีคอลนิตยสาร Fortune ได้ตีพิมพ์สิ่งที่เรียกว่า Panoramic Survey of Cancer Medicine รายงาน The report was far from comforting. The startling fact is that no new principle of treatment, whether for cure or prevention, has been introduced. The methods of treatment have ราย become งาน more ยังห่าง efficient ไกล and more จาก humane. การปลอบโยนข้อเท็จจริงที่น่าตกใจคือไม่มีการนำหลักการใหม่ของการรักษามาใช้ไม่ว่าจะเพื่อการรักษาหรือการป้องกันวิธีการรักษามีประสิทธิภาพและมีมนุษยธรรมมากขึ้น Crude surgery without anesthesia or asepsis has been replaced by modern painless surgery with its exquisite technical refinement. การผ่าตัดอาหารโดยไม่ต้องดมยาสลบหรือภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดถูกแทนที่ด้วยการผ่าตัดที่ทันสมัยและไม่เจ็บปวดด้วยการปรับแต่งทางเทคนิคอันวิจิตรงดงาม Biting caustics that ate into the flesh of past generations of cancer patients have been obsolesced by radiation with X-ray and radium. การให้การต้อนรับผู้ป่วยมะเร็งรุ่นก่อนๆนั้นล้าสมัยไปแล้วด้วยการฉายรังสีเอ็กซเรย์และเรเดียม But the fact remains that the cancer cure still includes only two principles: the removal and destruction of diseased tissue. แต่ความจริงก็คือการรักษามะเร็งยังคงมีเพียง2 หลักการคือการกำจัดและการทำลายเนื้อเยื่อที่เป็นโรค The former by surgery, the latter by X-rays. No other means have been อดีต proved. รองการผ่าตัดจดหมายด้วยการเอ็กซเรย์ผ่านช่องทางอื่นมาแล้ว The Fortune article was titled Cancer, the Great Darkness, and the darkness, the authors suggested, was as much political as medical. บทความของ Fortune มีชื่อว่า Cancer The Great Darkness และ The Darkness ซึ่งผู้เขียนแนะนำว่าเป็นเรื่องการเมืองพอๆกับทางการแพทย์ Cancer medicine was stuck in a rut not only because of the depth of medical mysteries that surrounded it, but because of the systematic neglect of cancer research. There are not over 24 funds in the U. ยารักษามะเร็งติดอยู่ในร่องไม่เพียงเพราะการตายของความลึกลับทางการแพทย์ที่ล้อมรอบมันแต่เนื่องจากการละเลยอย่างเป็นระบบของการวิจัยโรคมะเร็งมีเงินไม่เกิน2 โหลในเยาวชนdevoted to fundamental cancer research.
They range in capital from เมื่อ about เราเข้าสู่การวิจัย $500 up โรค to มะ about เร็ง $2 ขั้นพื้น million, ฐาน but their aggregate capitalization is certainly not much more than. การเปลี่ยนทุนจากประมาณ $500.00 ดอลลาร์เป็นประมาณ $2 ล้าน แต่มูลค่ารวมของเงินทุนนั้นไม่ได้มากไปกว่านั้นอย่างแน่นอน The public willingly spends a third of that sum in an afternoon to watch a major football game. ประชาชนเต็มใจใช้จ่าย1 ใน 3ของบางอย่างในตอนบ่ายเพื่อชมเกมฟุตบอลสำคัญ This stagnation of research funds stood in stark contrast to the swift rise to prominence of the disease itself. ความซบเซาะของกองทุนวิจัยนี้ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของความโดดเด่นของโรคเอง Cancer had certainly been present and noticeable in 19th century America, but it had largely lurked in the shadow of vastly more common illnesses. มะเร็งเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนและเป็นที่สังเกตได้ในอเมริกาในคริสตศตวรรษที่ 19 แต่ส่วนใหญ่มักซ่อนตัวอยู่ใต้เงาของความเจ็บป่วยที่พบได้บ่อยกว่ามาก In 1899, when Roswell Park, a well-known Buffalo surgeon, had argued that cancer would someday overtake smallpox, typhoid fever, and tuberculosis to become the leading cause of death in the nation. ในปี 2542 เมื่อรอสเวลล์พาร์คศัลยแพทย์ชาวบัฟฟาโลที่รู้จักกันดีได้โต้แย้งว่าสักวันหนึ่งมะเร็งจะแซงหน้าไข้ทรพิษไข้ไทฟอยด์และหวัณโรคจนกลายเป็นสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตในประเทศ His remarks had been perceived as a rather startling prophecy, the hyperbolic speculations of a man who, after all, spent his days and nights operating on cancer. คำพูดเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นคำทำนายที่ค่อนข้างน่าตกใจซึ่งเป็นการเก็งกำไรที่เกินความจริงของชายผู้ซึ่งใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนไปกับเข็น But by the end of the decade, Park's remarks were becoming less and less startling, and more prophetic by the day. But by the end of the decade, Park's remarks were becoming less and less startling, and more prophetic by the day. But by the end of the decade, Park's remarks were becoming less and less startling, and more prophetic by the day. But by the end of the decade, Park's remarks were becoming less and less startling, and more prophetic by the day. คำพูดของมาร์คเริ่มน่าตกใจน้อยลงและทำนายมากขึ้นทุกวัน Typhoid, aside from a few scattered outbreaks, was becoming increasingly rare. Smallpox was on the ไท decline. ฟอยด์นอกจาก By การระบาดที่กระจัดกระจายแล้ว 1949, it would ยังหายาก disappear ขึ้น from เรื่อย America altogether. ๆไข้ทรพิษกำลังลดลงภายในปี 1949 มันจะหายไปจากอเมริกาโดยสิ้นเชิง Meanwhile, cancer was already outgrowing other diseases, ratcheting its way up the ladder of killers. ในขณะเดียวกันมะเร็งได้เจริญเร็วกว่าโรคคออื่นๆและกำลังไต่อันดับขึ้นไปถึงขั้นของนักฆ่า Between 1900 and 1916, cancer-related mortality grew by 29.8%, edging out tuberculosis as a cause of death. By 1926, ระหว่างปีพ cancer ศ had become the nation's second 2443 most ถึงพศ common killer, just 2459 behind อั heart ตราการ disease. เสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งเพิ่มขึ้น 29.8% โดยการขจัดหวัณโรคอันเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตมะเร็งในปีพศ 2469 ได้กลายเป็นนักฆ่าอันดับ 2 ของประเทศรองจากโรคหัวใจ Cancer, the Great Darkness wasn't alone in building a case for a coordinated national response to cancer. In May that year,
Life carried its own dispatch on cancer research, which conveyed the same sense of urgency.พวกเขาทำให้ชีวิตในปีนั้นดำเนินไปเองในการวิจัยโรคมะเร็งซึ่งสื่อถึงความรู้สึกเร่งด่วนแบบเดียวกัน The New York Times published 2 reports on rising cancer rates in April and June. When cancer appeared in the pages of Time in July 1937, เกี่ยวกับอัตราการ interest เกิ in ด what was มะเร็ง called the ที่เพิ่มขึ้น cancer ใน problem เดือนเมษายนและมิถุนายนเมื่อมะเร็งปรากฏขึ้นในหน้าของเวลาในเดือนกรกฎาคม 2480 ความสนใจในสิ่งที่เรียกว่าปัญหามะเร็ง was like a fierce contagion in the media. เป็นเหมือนการแพร่ระบาดอย่างดุเดือดในสื่อ Proposals to mount a systematic national response against cancer had risen and ebbed rhythmically in America since the early 1900s. In 1907, ข้อเส a นอ group ที่ of จะละลาย cancer การตอบส surgeons นอง had ระดับชาติอย่างเป็นระบบต่อโรคมะเร็งได้เพิ่มขึ้นและเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ในอเมริกาตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ 1900 ในปีพ.ศ. 2450 กลุ่มศัลยแพทย์มะเร็งได้ congregated at the New Willard Hotel in Washington to create an organization to lobby Congress for more funds for cancer research. รวมตัวกันที่โรงแรมนิววิลลาร์ดในวอชิงตันเพื่อสร้างองค์กรเพื่อล็อบบี้สภาคองเกรสเพื่อหาเงินทุนเพิ่มเติมสำหรับการวิจัยโรคมะเร็ง By 1910, this organization, the American Association for Cancer Research, had convinced President Taft to propose to Congress a national laboratory dedicated to cancer research. ภายในปี 1910 องค์กรนี้คือ American Association for Cancer Research ได้หน่าน้าวให้ประธานาธิบดีแทฟเสนอต่อรัฐสภาและห้องปฏิบัติการแห่งชาติที่อุทิศให้กับการวิจัยโรคมะเร็ง But despite initial interest in the plan, the efforts had stalled in Washington after a few fitful attempts, largely because of a lack of political support. In the แต่ถึงแม้จะสนใจแผนนี้ในขั้นต้นแต่ความพยายามในวอชิงตันหยุดชะงักหลังจากมีคนพยายามไม่กี่คนส่วนใหญ่เป็นเพราะขาดการสนับสนุนทางการเมือง In the late 1920s, a decade after Taft's proposal had been tabled, cancer research found a new and unexpected champion, Matthew Neely, a dogged and ebullient former lawyer from Fairmont, West Virginia, serving his first term in the Senate. ในช่วงปลายทศวรรษ 1920 ทศวรรษหลังจากข้อเสนอด้านภาษีได้รับการเสนอชื่อแล้ว Cancer Research ได้พบแชมป์หน้าใหม่ที่คาดไม่ถึงแมทธิว นีลีนักกฎหมายและอดีตทนายความของ UVOLAN จาก Fairmont WV ซึ่งดำรงตำแหน่งแรกในวุฒิสภา Although Neely had relatively little experience in the politics of science, he had noted the marked increase in cancer mortality in the previous decade from 70,000 men and women in 1911 to 115,000 in 1927.แม้จะมีประสบการณ์ค่อนข้างน้อยในการเมืองของวิทยาศาสตร์แต่เขาสังเกตเห็นการเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด Neely asked Congress to advertise a reward of $5 million for any เกิดขอให้สภาคองเกรสโฆษณารางวัลมูลค่า 5 ล้านเหรียญสหรัฐ information leading to the arrest of human cancer. It was a lowbrow strategy, the scientific equivalent of hanging a mugshot in a sheriff's office, and it generated a repulsively lowbrow response. มันเป็นกลยุทธ์แบบคิดต่ำซึ่งเทียบเท่าทางวิทยาศาสตร์กับการแขวนแก้วน้ำในสำนักงานนายอำเภอและมันสร้างการตอบสนองคิดต่ำอย่างน่ารังเกียจ
Within a few weeks, Neely's office in Washington was flooded with thousands of letters from quacks and faith healers purporting every conceivable remedy for cancer: rubs, tonics, ointments, anointed handkerchiefs, salves, and blessed water. ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์สำนักงานของนีลีในวอชิงตันก็เต็มไปด้วยจดหมายหลายพันฉบับจากนักต้มตุ๋นและนักบำบัดโรคที่รายงานการรักษาที่เป็นไปได้ทั้งหมดสำหรับการปล้นมะเร็งการนัดหมายยาชูกำลังผ้าเช็ดหน้าเจิมยาอมและน้ำพร Congress, exasperated with the response, finally authorized $50,000 for Neely's cancer control bill, almost comically cutting its budget back to just 1% of the requested. สภาคองเกรสโกรธเคืองกับคำตอบในที่สุดก็อนุมัติ $50,000 เด็กราคาสำหรับร่างกฎหมายควบคุมโรคมะเร็งของนีลีเพื่อจะลดงบประมาณลงเหลือเพียง 1% ของคำขออย่างน่าขบขัน In 1937, the indefatigable Neely, re-elected to the Senate, launched yet another effort to launch a national attack on cancer, this time jointly with Senator Homer Bone and Representative Warren Magnuson. ในปีพ.ศ. 2480 ผู้ไม่ย่อท้อที่เพิ่งได้รับเลือกเข้าสู่วุฒิสภาได้เริ่มความพยายามอีกครั้งในการโจมตีโรคมะเร็งระดับชาติคราวนี้ร่วมกับวุฒิสมาชิกโอเมอร์โบนและผู้แทนวอร์เรน แมกนูสัน By now, cancer had considerably magnified in the public eye. The Fortune and Time articles had fanned anxiety and discontent, and politicians were eager to demonstrate a concrete response. บทความเกี่ยวกับโชคลางและการเวลาเป็นความวิตกกังวลและความไม่พอใจและนักการเมืองต่างกระตือรือร้นที่จะแสดงการตอบสนองที่เป็นรูปธรรม In June, a joint Senate House conference was held to craft ในเดือนมิถุนายนการประชุมสภาร่วมได้จัดขึ้นเพื่อประดิษฐ์ legislation to address the issue. After initial hearings, the bill raced through Congress and was passed unanimously by a joint session on July 23, 1937. 2 weeks later, on August 5, President Roosevelt signed the National Cancer Institute Act. และผ่านการประชุมร่วมกันในวันที่ 23 กรกฎาคม พ.ศ. 2480 อย่างเป็นเอกฉันท์ 2 สัปดาห์ต่อมาเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมประธานาธิบดีรูสเวลต์ได้ลงนามในพระราชบัญญัติสถาบันมะเร็งแห่งชาติ The act created a new scientific unit called the National Cancer Institute, NCI, designed to coordinate cancer research and education. An advisory council of scientists for the institute was assembled from universities and hospitals. พระราชบัญญัติดังกล่าวได้สร้างหน่วยวิทยาศาสตร์ขึ้นใหม่ที่เรียกว่า National Cancer Institute, NCI ซึ่งออกแบบมาเพื่อประสานงานการวิจัยและการศึกษาด้านมะเร็ง National Cancer Advisory Council of Scientists for the Institution ได้รวบรวมจากมหาวิทยาลัยและโรงพยาบาลต่างๆ A state-of-the-art laboratory space, with gleaming halls and conference rooms, was built among leafy arcades and gardens in suburban Bethesda, a few miles from the nation's capital. พื้นที่ห้องปฏิบัติการอันล้ำสมัยพร้อมห้องโถงและห้องประชุมที่ส่องประกายระยิบระยับสร้างขึ้นท่ามกลางร้านค้าและสวนแบบกระโดดโลดเต้นในย่านชานเมืองเบเธสดาซึ่งอยู่ห่างจากเมืองหลวงของประเทศเพียงไม่กี่ไมล์ The nation is marshalling its forces to conquer cancer, the greatest scourge that has ever assailed the human race, Senator Bone announced reassuringly while breaking ground for the building on October 3, 1938. ประเทศกำลังรวบรวมกำลังเพื่อพิชิตโรคมะเร็งซึ่งเป็นหายนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยโจมตีเผ่าพันธุ์มนุษย์วุฒิสมาชิกโบนประกาศอย่างอุ่นใจขณะวางรากฐานสำหรับการสร้างอาคารเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2481 After nearly 2 decades of largely fruitless efforts, a coordinated national response to cancer seemed to be on its way at last. หลังจากเกือบ2 ทศวรรษของความพยายามที่ไร้ผลส่วนใหญ่การตอบสนองระดับชาติที่ประสานกันต่อโรคมะเร็งดูเหมือนจะมาถึงในที่สุด All of this was a bold, brave step in the right direction. ทั้งหมดนี้ได้รับการพัฒนากล้าหาญก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้อง Except for its timing. By the early winter of 1938, just months after the inauguration of the NCI campus in Bethesda, the battle against cancer was overshadowed by the tremors of a different kind of war. ต้นฤดูหนาวปี 1938 เพียงไม่กี่เดือนหลังจากการเปิดวิทยาเขต NCI ในเบเธสดาการ
ต่อสู้กับโรคมะเร็งถูกบดบังด้วยแรงสั่นสะเทือนของสงครามประเภทอื่น In November, Nazi troops embarked on a nationwide pogrom against Jews in Germany, forcing thousands into concentration camps. ในเดือนพฤศจิกายนกองทหารนาซีเริ่มดำเนินการสังหารหมู่ชาวยิวในเยอรมนีทั่วประเทศส่งผลให้ประชาชนหลายพันคนต้องอยู่ในค่ายกักกัน By late winter, military conflicts had broken out all over Asia and Europe, setting the stage for World War II. By 1939, ในช่วงป those ลายฤดูห skirmishes นาว had ความขัด fully แย้งทาง ignited, ทหาร and ได้ in ประทุขึ้ December นทั่วทั้งเอเชีย 1941, และยุโรป America อัน was เป็น drawn จุดเริ่ม inextricably ต้น into the ของสง global ครามโลกครั้ง conflagration. ที่ 22482การต่อสู้เหล่านั้นได้จุดไฟเต็มที่และในเดือนธันวาคม2484อเมริกาถูกดึงเข้าสู่ไฟลุกไหม้ทั่วโลกอย่างแยกไม่ออก The war necessitated a dramatic reordering of priorities. สงครามจำเป็นต้องจัดลำดับความสำคัญใหม่อย่างมาก The U.S. Marine Hospital in Baltimore, which the NCI had once hoped to convert into a clinical cancer center, was now swiftly reconfigured into a war hospital. โรงพยาบาลนาวิกโยธินสหรัฐมีส่วนเกี่ยวข้องมากขึ้นซึ่ง NCI เคยหวังว่าจะเปลี่ยนเป็นศูนย์มะเร็งทางคลินิกซึ่งขณะนี้ได้รับการปรับปรุงใหม่อย่างรวดเร็วในโรงพยาบาลวอร์ Scientific research funding stagnated and was shunted into projects directly relevant to the war. Scientists, เงิน lobbyists, ทุนสนับสนุนการวิจัย physicians, ทางวิทยาศาสตร์หยุดนิ่งและถูกแบ่งเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับสงครามนักวิ่งเต้นนี้แพทย์และ surgeons fell off the public radar screen. Mostly silent, as one researcher recalled, their contributions usually summarized in obituaries. ศัลยแพทย์หลุดออกจากจอเรดาร์สาธารณะโดยส่วนใหญ่เงียบไปเมื่อนักวิจัยคนหนึ่งระลึกถึงการมีส่วนร่วมของพวกเขาซึ่งมักจะสรุปเป็นข่าววงกรรม An obituary might as well have been written for the National Cancer Institute. Congress's promised funds และ for ข่าววงกรรมก็อาจถูกเขียนผ่านสถาบันมะเร็งแห่งชาติเช่นกันสภาคองเกรสสัญญาครั้งเดียวใช่ไหม programmatic response to cancer never materialized, and the NCI languished in neglect. การตอบสนองแบบเป็นโปรแกรมต่อมะเร็งไม่เคยเกิดขึ้นจริงและ NCI ก็อ่อนระเหยโรยแรงในแสงสว่าง Outfitted with every modern facility imaginable in the 1940s, the Institute's sparkling campus turned into a scientific ghost town. One scientist jokingly called ด้วย it สิ่ a งอำน nice วยความ quiet สะดวก place ที่ทั out น here ส in มั the ย country. ทุกอย่างเท่าที่จะจินตนาการได้ในทศวรรษที่1940แคมป์ที่เปล่งประกายของสถาบันจึงกลายเป็นเมืองร้างที่มีวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์เรียกติดตลกว่าเป็นสถานที่เงียบสงบในประเทศนี้ In those days, the author continued, it was pleasant to drowse under the large, sunny windows. Asterisk. ในสมัยนั้นผู้เขียนกล่าวต่อว่ารู้สึกสบายที่ได้นอนอยู่ใต้หน้าต่างบานใหญ่ที่มีแสงแดดส่องถึง The social outcry about cancer also drifted into silence. เสียงโวยวายทางสังคมเกี่ยวกับโรคมะเร็งก็เงียบลงเช่นกัน After the brief flurry of attention in the press, cancer again became the great unmentionable, the whispered about disease that no one spoke about publicly. เสียงโวยวายทางสังคมเกี่ยวกับโรคมะเร็งก็เงียบลงเช่นกัน After the brief flurry of attention in the press, cancer again became the great unmentionable, the whispered about disease that no one spoke about publicly. After the brief flurry of attention in the press, cancer again became the great unmentionable, the whispered about disease that no one spoke about publicly. หลังจากความสนใจจากสื่อมวลชนในช่วงเวลาสั้นๆมะเร็งก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครพูดถึงได้อีกครั้งกระซิบเกี่ยวกับโรคที่ไม่มีใครพูดถึงที่สาธารณะหลังจากความสนใจจากสื่อมวลชนในช่วงเวลาสั้นๆมะเร็งก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครพูดถึงได้อีกครั้งกระซิบเกี่ยวกับโรคที่ไม่มีใครพูดถึงในที่สาธารณะIn the early 1950s, Fanny Rose now,
a breast cancer survivor and cancer advocate, called the New York Times to post an advertisement for a support group for women with breast cancer. ในช่วงต้นทศวรรษ 1950 โรสเนลผู้รอดชีวิตจากมะเร็งเต้านมและผู้ให้การสนับสนุนด้านโรคมะเร็งได้โทรติดต่อนิวยอร์กไทมส์เพื่อโพสต์โฆษณาสำหรับกลุ่มสนับสนุนสำหรับผู้หญิงที่เป็นมะเร็งเต้านม Rose now was put through, puzzlingly, to the society editor of the newspaper. When she asked about placing her announcement, a long pause followed. I'm sorry, MS. และเธอถามเกี่ยวกับการวางประกาศของเธอหยุดยาวตามมาฉันขอโทษคุณหญิง Rose now, but the Times cannot publish the word breast or the word cancer in its pages. โรสตอนนี้แต่เวลาไม่สามารถเผยแพร่คำว่าทองเหลืองหรือคำว่ามะเร็งในหน้าของมัน Perhaps, the editor continued, you could say there will be a meeting about diseases of the chest wall. บางทีบรรณาธิการพูดต่อจะบอกว่าจะมีการประชุมเรื่องโรคของผนังทรวงอก Rose now hung up, disgusted. ตอนนี้โรสวางสายรังเกียจ When Farber entered the world of cancer in 1947, the public outcry of the past decade had dissipated. เมื่อบาบาร่าเข้าสู่โลกแห่งมะเร็งในปี 2490 เสียงโวยวายของสาธารณชนในทศวรรษที่ผ่านมาก็หายไป Cancer had again become a politically silent illness. In the airy wards of the Children's Hospital, doctors and patients fought their private battles against cancer. In the tunnels downstairs, Farber fought an even more private battle with his chemicals and experiments. ซื้อการต่อสู้ส่วนตัวมากขึ้นด้วยสารเคมีและการทดลองของเขา This isolation was key to Farber's early success. Insulated from the spotlights of public scrutiny, he worked on a small, obscure piece of the puzzle. เขาทำงานเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่กลุ่มเครือของปริศนาโดยถูกหุ้มฉนวนจากสปต.ไลท์ของการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่สาธารณะ Leukemia was an orphan disease, abandoned by internists, who had no drugs to offer for it, and by surgeons, who could not possibly operate on blood. ลูคีเมียเป็นโรคกำพร้าที่ถูกทอดทิ้งโดยเด็กฝึกงานที่ไม่มียาให้และโดยศัลยแพทย์ที่ไม่สามารถผ่าตัดเลือดได้ Leukemia, as one physician put it, in some senses, had not even been cancer before World War II. The illness lived on the borderlands of illnesses, a pariah lurking between disciplines and departments not unlike Farber himself. If ความเจ็บป่วยนั้นอาศัยอยู่บนความเจ็บป่วยของ borderlands ซึ่งเป็นคนนอกรีดที่ซุ่มซ่อนอยู่ระหว่างสาขาวิชาและแผนกต่างๆไม่เหมือนฟังเกิดเอง If leukemia belonged anywhere, it was within hematology, the study of normal blood. If a cure for it was to be found, Farber reasoned, it would be found by studying blood. If he ถ้าจะหาทางรักษาหรือหาเหตุผลได้ก็จะพบได้โดยการศึกษาเลือดอาจจะ If he could uncover how normal blood cells were generated, he might stumble backward into a way to block the growth of abnormal leukemic cells. His หากเขาสามารถค้นพบวิธีสร้างเซลล์เม็ดเลือดปกติได้เขาอาจสะดุดถอยหลังเพื่อขัดขวางการเติบโตของเซลล์ลิวคีมิกที่ผิดปกติ His strategy, then, was to approach the disease from the normal to the abnormal to confront cancer in reverse. กลยุทธ์ของเขาคือการเข้าถึงโรคจากปกติไปสู่ความผิดปกติเพื่อเผชิญหน้ากับมะเร็งในทางกลับกัน Much of what Farber knew about normal blood he had learned from George Minot. A thin, balding aristocrat with pale, intense eyes, Minot ran a laboratory in a colonnaded, brick and stone structure off Harrison Avenue in Boston.
ขุนนางผู้คลั่งไคล้ที่มีขนาดซีดเสียววิ่งห้องปฏิบัติการในอาคารอิฐและโครงสร้างหินที่มีเสาเรียงกันนอกแฮร์ริสันอาเวเรนิวในบรอสตัน Just a few miles down the road from the sprawling hospital complex on Longwood Avenue that included Children's Hospital. ห่างไปเพียงไม่กี่ไมล์จากโรงพยาบาลขนาดใหญ่บนถนนลองวูดซึ่งรวมถึงโรงพยาบาลเด็กด้วย Like many hematologists at Harvard, Farber had trained briefly with Minot in the 1920s before joining the staff at Children's. เช่นเดียวกับนักโลหิตวิทยาหลายคนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เช่นเดียวกับนักโลหิตวิทยาหลายคนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด Every decade has a unique hematological riddle, and for Minot's era, that riddle was pernicious anemia. Anemia is the deficiency of red blood cells, and its most common form arises from a lack of iron, a crucial nutrient used to build red blood เป็น cells. โรคโลหิตจางที่เป็นอันตรายภาวะโลหิตจางเป็นภาวะที่เซลล์เม็ดเลือดแดงบกพร่องและรูปแบบที่พบบ่อยที่สุดเกิดจากการขาดธาตุเหล็กซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ใช้สร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง But pernicious anemia, the rare variant that Minot studied, was not caused by iron deficiency. Indeed, its name derives from its intransigence to the standard. แต่โรคโลหิตจางที่เป็นอันตรายซึ่งเป็นรูปแบบที่หายากซึ่งการศึกษานี้ไม่ได้เกิดจากการขาดธาตุเหล็กอันที่จริงชื่อของมันมาจากการทรยศต่อมาตรฐาน Treatment of anemia with iron. By feeding patients increasingly macabre concoctions, half a pound of chicken liver, half-cooked hamburgers, raw hog stomach, and even once the regurgitated gastric juices of one of his students. โดยการให้อาหารผู้ป่วยมากขึ้นด้วยส่วนผสมของรีโคตับไก่ครึ่งปอนด์แฮมเบอร์เกอร์ที่ปรุงสุกแล้วครึ่งหนึ่งกระเพาะอาหารดิบและแม้แต่ครั้งเดียวน้ำย่อยที่สำรอกออกมาของนักเรียนคนหนึ่งของเขา Spiced up with butter, lemon, and parsley, Minot and his team of researchers conclusively demonstrated in 1926 that pernicious anemia was caused by the lack of a critical micronutrient, a single molecule later identified as vitamin B. ปรุงรสด้วยเนยมะนาวและผักชีฝรั่งโนเนลและทีมนักวิจัยของเขาได้แสดงให้เห็นอย่างแน่ชัดในปี 1926 ว่าโรคโลหิตจางที่เป็นอันตรายนั้นเกิดจากการขาดสารอาหารรองที่สำคัญซึ่งเป็นโมเลกุลเดียวในเวลาต่อมาที่ระบุว่าเป็นวิตามิน B. In 1934, Minot and two of his colleagues won the Nobel ในปี 1934 นาทีและเพื่อนร่วมงาน2 คนของเขาได้รับรางวัลโนเบล Prize for this path-breaking work. Minot had shown that replacing a single molecule could restore the normalcy of blood in this complex hematological disease. Blood was an organ whose activity could be turned on and off by molecular switches. สามารถฟื้นฟูภาวะปกติของเลือดในโรคทางโลหิตวิทยาที่ซับซ้อนนี้ได้เลือดเป็นอวัยวะที่สามารถเปิดและปิดกิจกรรมได้ด้วยสวิตช์ระดับโมเลกุล There was another form of nutritional anemia that Minot's group had not tackled, and มีภาวะโลหิตจางทางโภชนาการอีกรูปแบบหนึ่งที่กลุ่มนาทีไม่ได้จัดการและ There was another form of nutritional anemia that Minot's group had not tackled, an anemia just as pernicious. Although มีโรคโลหิตจางทางโภชนาการอีกรูปแบบหนึ่งที่กลุ่มลบไม่ได้จัดการและโรคโลหิตจางก็เป็นอันตรายเช่นกัน Although in the moral sense of that word, 8,000 miles แม้ว่า away, ในความหมาย in ทาง the ศีล cloth ธรรมของ mills คำ of นั้น Bombay, owned by English traders and managed by their cutthroat local middlemen, wages had been driven to such low levels that the mill workers lived in abject poverty. ห่างออกไป 8,000 ไมล์ในโรงทอผ้าในเมืองบอมเบย์ซึ่งมีพ่อค้าชาวอังกฤษเป็นเจ้าของและบริหารงานโดยพ่อค้าคนกลางในท้องที่ถูกผลักให้ตกต่ำจนคนงานในโรงสีต้องอยู่อย่างยากจนข้นแค้น Malnourished and without medical care.
When English ขาด physicians สารอา tested หาร these mill และไม่มี workers อุ in ป the กรณ์ทางการแพทย์ 1920s to study the effects of this chronic malnutrition, they discovered that many of them, particularly women after childbirth, were severely anemic. เมื่อแพทย์ชาวอังกฤษทดสอบคนงานในโรงสีเหล่านี้ในทศวรรษ 1920 เพื่อศึกษาผลกระทบของภาวะทุพโภชนาการเรื้อรังนี้ พวกเขาค้นพบว่าหลายคนโดยเฉพาะตอรีหลังคลอดบุตรเป็นโรคโลหิตจางอย่างรุนแรง This was yet another colonial fascination, to create the conditions of misery in a population, then subjected to social or medical experimentation. นี่เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของอาณานิคมในการสร้างเงื่อนไขของความทุกข์ยากในประชากรซึ่งอยู่ภายใต้การทดลองทางสังคมหรือทางการแพทย์ In 1928, a young English physician named Lucy Wills, freshly out of the London School of Medicine for Women, travelled on a grant to Bombay to study this anemia. ในปี 1928 แพทย์หนุ่มชาวอังกฤษชื่อลูซี่วิลส์ซึ่งเพิ่งออกจาก London School of Medicine for Women ได้เดินทางไปถึงบอมเบย์เพื่อศึกษาโรคโลหิตจางนี้ Wills was an exotic among hematologists, an adventurous woman driven by a powerful curiosity about blood, willing to travel to a faraway country to solve a mysterious anemia on a whim. She knew of Minot's work, วิลเป็นแพทย์ที่แปล but กใหม่ unlike ใน Minot's หมู่นัก anemia, โลหิตวิทยาและหญิงสาวผู้รักการผจญภัยขับเคลื่อนด้วยความอยากรู้เรื่องเลือดอย่างมากเต็มใจที่จะเดินทางไปยังประเทศที่ห่างไกลเพื่อแก้ปัญหาโรคโลหิตจางลึกลับด้วยความตั้งใจเธอรู้เรื่องของฉันมันเป็นงานแต่ไม่เหมือนของฉันมันคือโรคโลหิตจาง she found that the anemia in Bombay couldn't be reversed by Minot's concoctions or by vitamin B. เธอพบว่าโรคโลหิตจางในบอมเบย์ไม่สามารถย้อนกลับได้ด้วยการผสมไม่กี่นาทีหรือโดยวิตามิน B. Astonishingly, she น่าแปลกใจที่เธอ found she could cure it with Marmite, the dark, yeasty spread then popular among health fanatics in England and Australia. Wills could not determine ตอน the นี้ key เธอสา chemical มารถดูแล nutrient of ได้ Marmite. ยีสต์ที่ She ดับและคลัมซึ่งเป็นที่นิยมในหมู่ผู้รักสุขภาพในอังกฤษและออสเตรเลียเวลไม่สามารถระบุสารอาหารทางเคมีที่สำคัญของมาใหม่ได้ลอนโทมา Will's factor turned out to be folic acid, or folate, a vitamin-like substance found in fruits and vegetables, and amply in Marmite. When cells divide, they need to make copies of DNA, the chemical that carries all the genetic information in a cell. ที่พบในผักและผลไม้และเพียงพอในมาใหม่เซลล์แบ่งตัวพวกเขาจำเป็นต้องทำสำเนา DNA ซึ่งเป็นสารเคมีที่นำข้อมูลทางพันธุกรรมทั้งหมดในเซลล์ Folic acid is a crucial building block for DNA and is thus vital for cell division. กรดโฟลิกเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้าง DNA และมีความสำคัญต่อการแบ่งตัวของเซลล์ Since blood cells are produced by arguably the most fearsome rate of cell division in the human body, more than 300 billion cells a day, the genesis of blood is particularly dependent on folic acid. เนื่องจากเซลล์เม็ดเลือดถูกผลิตขึ้นโดยอัตราการแบ่งเซลล์ที่น่ากลัวที่สุดในร่างกายมนุษย์มากกว่า 300,000 ล้านเซลล์ต่อวันการกำเนิดของเลือดจึงขึ้นอยู่กับกรดโฟลิกเป็นพิเศษ In its absence, in men and women starved of vegetables, as in Bombay, the production of new blood cells in the bone marrow halts. Millions of half-matured ในกรณี cells ที่ไม่ spew มี out, ผู้ชาย piling up และ like ผู้หญิงที่ half-finished อด goods อยาก bottlenecked in เช่น an เดียวกับ assembly ในบอม line. เบย์การผลิตเซลล์เม็ด The เลือด bone marrow ใหม่ในไขกระดูกจะหยุดลงเซลล์ที่สุกงอมครึ่งหนึ่งจำนวนหลายล้านเซลล์พ่นออกมากองซ้อนกันราวกับคอขวดของสินค้าสำเร็จรูปครึ่งหนึ่งในสายการผลิต The bone marrow becomes a dysfunctional mill, a malnourished biological factory oddly reminiscent of the cloth factories of Bombay. ไขกระดูกกลายเป็นโรงงานที่ไม่สมบูรณ์โรงงานชีวภาพที่ขาดสารอาหารซึ่งชวนให้นึกถึงโรงงานภาคของบอมเบย์อย่างผิดปกติ These links between vitamins, bone marrow, and normal blood kept Farber preoccupied in the early summer of 1946. In fact,
His ความ first เชื่อมโยงระห clinical ว่างวิตามิน experiment, ไขกระดูก inspired by และ this เลือด very ปกติเหล่า connection, นี้ทำ turned ให้ into a ฟาเบอร์หมก horrific มุ่น mistake. อยู่กับเรื่องในช่วงต้นฤดูร้อนปี 2489 ย้อนกลับไปในการทดลองทางคลินิกครั้งแรกของเขา ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากความเชื่อมโยงนี้กลายเป็นความผิดพลาดอันน่าสยดสยอง Lucy Wills had observed that folic acid, if administered to nutrient-deprived patients, could restore the normal genesis of blood.ย้อนกลับไปในการทดลองทางคลินิกครั้งแรกของเขา ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากความเชื่อมโยงนี้กลายเป็นความผิดพลาดอันน่าสยดสยอง Lucy Wills had observed that folic acid, if administered to nutrient-deprived patients, could restore the normal genesis of blood. ลูซี่วิลส์สังเกตว่ากรดโตลิกหักให้ผู้ป่วยเลือดตามปกติได้ ลูซี่วิลส์สังเกตว่ากรดโตลิกหักให้ผู้ป่วยที่ขาดสารอาหารสามารถฟื้นฟูการกำเนิดเลือดตามปกติได้ Farber wondered whether administering folic acid to children with leukemia might also restore normalcy to their blood. Following that ช่าง tenuous ตัดผม trail, สงสัยว่า he obtained การ some ให้กรดโตลิกแก่เด็กที่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอาจทำให้เลือดเป็นปกติได้หรือไม่ ตามเราเลขน้อยๆนั้นเขาก็ได้รับมาบ้าง synthetic folic acid, recruited a cohort of leukemic children, and started injecting folic acid into them. กรดโตลิกสังเคราะห์คัดเลือกกลุ่มเด็กที่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวและเริ่มฉีดกรดโตลิกเข้าไป In the months that passed, Farber found that folic acid, far from stopping the progression of leukemia, actually accelerated it. ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านไปบังเอิญพบว่ากรดโตลิกช่วยเร่งการลุกลามของมะเร็งเม็ดเลือดขาวซึ่งห่างไกลจากการหยุดยั้งการลุกลามของมะเร็งเม็ดเลือดขาว In one patient, the white cell count nearly doubled. In another, the ในผู้ป่วยราย leukemia หนึ่ง cells จำนวนเม็ดเลือด exploded ขาว into เพิ่ the มขึ้นเกือบสอง bloodstream and เท่า sent fingerlings of malignant cells to infiltrate the skin. Farber stopped the ในอีก experiment ทาง in หนึ่ a งเซลล์ hurry. มะเร็งเม็ดเลือดขาวจะระเบิดเข้าไปในกระแสเลือดและส่งลูกนิ้วของเซลล์มะเร็งเข้าไปในผิวหนัง บาบาน่าหยุดการทดลองอย่างเร่งรีบ He called this phenomenon acceleration, evoking some dangerous object in free fall careering toward its end. เขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการเร่งความเร็วทำให้เกิดวัตถุอันตรายบางอย่างที่ตกอย่างอิสระ Pediatricians at Children's Hospital were furious about Farber's trial. The folate analogues กุ had มาร not แพทย์ just ที่โรงพยาบาลเด็ก accelerated the ไม่พอใจ leukemia, กับการพิ they จารณา had คดี likely ของเกษตร hastened ก the ร death of the children. But ยาที่คล้ายคลึงกันทั้งหมดไม่ได้เป็นเพียงการเร่งมะเร็งเม็ดเลือดขาวเท่านั้นแต่น่าจะเร่งให้เด็กเสียชีวิตได้แต่ Farber was intrigued. If folic acid ผู้ของฉันรู้สึก accelerated ถึ the ง leukemia cells in children, what if he could cut off its supply with some other drug and antifolate? Could a chemical that กร blocked ด the โตลิก growth เร่ง of เซลล์ white มะเร็ง blood เม็ด cells เลือด stop ขาว leukemia? ในเด็กจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาสามารถตัดอุปทานของมันด้วยยาอื่นแอนติโฟแรนได้ เนื่องจากสารเคมีที่ขัดขวางการเจริญเติบโตของเซลล์เม็ดเลือดขาวหยุดมะเร็งเม็ดเลือดขาว The observations of Minot and Wills began to fit into a foggy picture. การสังเกตนาทีและเจตจำนงเริ่มเข้ากันได้ดีกับภาพหมอก If the bone marrow was a busy cellular factory to begin with, then a marrow occupied with leukemia was that factory in overdrive, a deranged manufacturing unit for cancer cells. หากไขกระดูกเป็นโรงงานผลิตเซลล์ที่มีงานยุ่งในตอนแรกแสดงว่าโรงงานในโยเวนรายุที่เป็นไขกระดูกกลายเป็นเซลล์มะเร็งที่เสื่อมโทรมใช่หรือไม่ Minot and Wills had turned the production lines of the bone marrow on by adding nutrients to the body. มาเนอร์และวิวได้เปลี่ยนสายการผลิตของไขกระดูกโดยการเพิ่มสารอาหารให้กับร่างกาย
But could the malignant marrow be shut off by choking the supply of nutrients? Could the anemia of the mill แต่ไข workers กระดูก in ร้ายสา Bombay มาร be ถปิดได้ recreated โดยการสำลักสาร therapeutically อา in หา the รหรือ medical ไม่ units of Boston? โรคโลหิตจางของคนงานในโรงสีในเมืองบอมเบย์สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ในหน่วยการแพทย์ของบอสตันหรือไม่ In his long walks from his laboratory under Children's Hospital to his house on Amory Street in Brookline, Farber wondered relentlessly about such a drug. ระหว่างเดินจากห้องทดลองใต้โรงพยาบาลเด็กไปยังบ้านของเขาที่ถนนเอเมรีในบรูคไลน์บาร์เบอร์สงสัยอย่างไม่ลดละเกี่ยวกับยาชนิดนี้ Dinner, in the dark wood-paneled rooms of the house, was usually a sparse, perfunctory affair. อาหารค่ำในความมืดห้องที่ปูดด้วยไม้ของบ้านมักเป็นงานที่กระจัดกระจาย His wife, Norma, a musician and writer, talked about the opera and poetry, Sydney, of autopsies, trials, and patience. As he walked back to the นอร์มาภรร hospital ยา at ของ night, เขานักดนต Norma's รี piano และนักเขีย tinkling น practice พูด scales คุย in. เกี่ยวกับโอเปร่าและกวีนิพนธ์ของซิดนีย์การชันสูตรพลิกศพการพิจารณาคดีและผู้ป่วยขณะที่เขาเดินกลับไปที่โรงพยาบาลในตอนกลางคืนการฝึกเสียงเปียโนแบบปกติก็เข้ามา His wake, the prospect of an anti-cancer chemical haunted him. He imagined it น้ำหนักของ palpably, เขาความคาดหวังข visibly, องสารเคมี with a ต้านมะเร็ง fanatic's หลอกหลอนเขา enthusiasm. But he didn't know what เขา it นึก was ภาพ or อ what อก to อย่าง call ชัด it. เจนด้วยความกระตือรือร้นของ The- ผู้คลั่งไคล้แต่เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรหรือเรียกว่าอะไรเลข The ที่ word chemotherapy, in the sense we understand it today, had never been used for anti-cancer medicines * the elaborate armamentarium of antivitamins that Farber had dreamed up so vividly in his fantasies did not exist. คำว่าเคมีบำบัดในแง่ที่เราเข้าใจในทุกวันนี้ไม่เคยถูกใช้เป็นยาต้านมะเร็งเครื่องหมายดอกจันอาวุธต่อต้านวิตามินที่ซับซ้อนซึ่งชาวนาเคยฝันถึงอย่างแจ่มแจ้งในจินตนาการของเขานั้นไม่มีอยู่จริง Farber's supply of folic acid for his disastrous first trial had come from the laboratory of an old friend, a chemist, Yelapragda Subbarov, or Yella, as most of his colleagues called him. ช่างตัดผมจัดหากอรถโตลิกสำหรับการทดลองครั้งแรกที่หายนำมาจากห้องทดลองของเพื่อนเก่านักเคมีเยลพรักดอก SUBBAROW ราวสีเหลืองตามที่เพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่เรียกเขา Yella was a pioneer in many ways, a physician turned cellular physiologist, a chemist who had accidentally wandered into biology. His scientific สีเหลือง meanderings เป็น had ผู้ been บุกเบิก presaged ใน by หลาย more ๆด้าน desperate ตำแหน่ง and ที่เปลี่ยน adventuresome นักสรี physical รวิทยาของ meanderings. เซลล์นักเคมีที่บังเอิญหลงเข้าไปในชีววิทยาทางคดเคี้ยวทางวิทยาศาสตร์ได้รับการสำแดงจากการคดเคี้ยวทางกายภาพที่สิ้นหวังและผจญภัยมากขึ้น He had arrived in Boston in 1923, penniless and unprepared, having finished his medical training in India and secured a scholarship for a diploma at the School of Tropical Health at Harvard. เขามาถึงบอสตันในปีค.ศ. 1923 อย่างไร้ค่าและไม่ได้เตรียมตัวหลังจากจบการฝึกแพทย์ในอินเดียและได้รับทุนการศึกษาสำหรับประกาศนียบัตรที่ School of Tropical Health ที่ฮาวาด The weather in Boston, Yella discovered, was far from tropical. Unable to find a medical job in the frigid, stormy winter, he had no license to practice medicine in the United States. He started as a night porter at the Brigham and Women's Hospital, opening doors, changing sheets, and cleaning urinals. เขาเริ่มต้นในช่วงกลางคืนที่ Brigham and Women's Hospital โดยเปิดประตูเปลี่ยนผ้าปูที่นอนและทำความสะอาดโถฉี่ The proximity to medicine paid off. Subbarov made ความใกล้ friends ชิด and กับยาจ่าย connections ออก at ไป the hospital and switched to a day job as a researcher in the division of biochemistry. เห็นไหมบารักได้รู้จักเพื่อนและคนรู้จักที่โรงพยาบาลและเปลี่ยนมาทำงานประจำวันในฐานะนักวิจัยในแผนกชนิเคมี His initial project involved purifying molecules out of living cells, dissecting them chemically to determine their compositions. โครงการแรกของเขาเกี่ยวข้องกับการทำให้โมเลกุลบริสุทธิ์จากเซลล์ที่มีชีวิตผ่าพวกมันทางเคมีเพื่อกำหนดองค์ประกอบของพวกมัน In essence, performing a biochemical autopsy on cells. โดยพื้นฐานแล้วการชันสูตรพลิกศพทางชีวเคมีในเซลล์
The approach required more persistence than imagination, but it produced remarkable dividends. Subbarov purified a แนวทาง molecule นี้ต้อง called การความภาค ADP, เพียร the มาก source กว่า of จินตนา energy การ in all แต่ living ก็ทำให้ beings. เกิดผลดีที่น่าทึ่งหรือบนนี้โดยโมเลกุลที่เรียกว่า ATP แหล่งพลังงานในสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ADP carries chemical energy in the cell, and another. ADP นำพาพลังงานเคมีในเซลล์และอื่น มายก Molecule called creatine, the energy carrier in muscle cells. โมเลกุลที่เรียกว่าครีเอทินซึ่งเป็นพาหะพลังงานในเซลล์กล้ามเนื้อ Any one of these achievements should have been enough to guarantee him a professorship at Harvard. ความสำเร็จใดๆเหล่านี้น่าจะเพียงพอที่จะรับประกันว่าเขาจะได้เป็นศาสตราจารย์ที่ฮาวาร์ด But Subbarov was a foreigner, a reclusive, nocturnal, heavily accented vegetarian who lived in a one-room apartment downtown, befriended only by other nocturnal recluses such as Farber. นั่นเป็นสิ่งสำคัญที่เป็นชาวต่างชาติผู้ที่กินเจแบบสันโดษออกหากินเวลากลางคืนและเน้นหนักมากซึ่งอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ห้องเดียวในตัวเมืองซึ่งถูกผูกมิตรกับนักบวชที่ออกหากินเวลากลางคืนคนอื่นๆเท่านั้นเช่นชาวนา In 1940, denied tenure and recognition, Yella huffed off to join Lederle Labs, a pharmaceutical laboratory in upstate New York, owned by the American Cyanamid Corporation, where he had been asked to run a group on chemical synthesis. ในปีพ.ศ. 2483 ปฏิเสธการดำรงตำแหน่งและการยอมรับสีเหลืองออกจากห้องแลบจดหมายซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการทางเภสัชกรรมในตอนเหนือของรัฐนิวยอร์กซึ่งเป็นเจ้าของโดย American Cyanamid Corporation ซึ่งเขาถูกขอให้ดำเนินการกลุ่มเกี่ยวกับการสังเคราะห์ทางเคมี At Lederle, Yella Subbarov quickly reformulated his old strategy and focused on making synthetic versions of the natural chemicals that he had found within cells, hoping to use them as nutritional supplements. ที่ตัวอักษรสีเหลือง SIDDHARTH ได้ปรับกลยุทธ์เก่าของเขาอย่างรวดเร็วและมุ่งเน้นไปที่การสร้างสารเคมีธรรมชาติที่เขาพบในเซลล์สังเคราะห์โดยหวังว่าจะใช้เป็นอาหารเสริม In the 1920s, another drug company, Eli Lilly, had made a fortune selling a concentrated form of vitamin B. ในปีค.ศ. 1920 บริษัทยาอีกแห่งหนึ่งชื่อลีไลลิลีได้โชคลาภจากการขายวิตามิน B เข้มข้น 12. The missing nutrient in 12 สารอาหารที่ขาดหายไปที่นี่ pernicious anemia. Subbarov decided to focus his attention on the other anemia, the neglected anemia of folate deficiency. บารักตัดสินใจที่จะมุ่งความสนใจไปที่โรคโลหิตจางอื่นๆซึ่งเป็นโรคโลหิตจางที่ถูกทอดทิ้งจากการขาดโฟเลตหรือไม่ But in 1946, after many failed attempts to extract the chemical from pigs' livers, he switched tactics and started to synthesize folic acid from scratch, with the help of a team of scientists including Harriet Kilty, a young chemist at Lederle. แต่ในปี 1946 หลังจากความพยายามสกัดสารเคมีจากตับหมูล้มเหลวหลายครั้งเขาได้เปลี่ยนกลยุทธ์และเริ่มสังเคราะห์กรดโตลิกตั้งแต่เริ่มต้นด้วยความช่วยเหลือจากทีมนักวิทยาศาสตร์ซึ่งรวมถึงไฮเอิร์ธมีความผิดนักเคมีหนุ่มและในจดหมาย The chemical reactions to make folic acid brought a serendipitous bonus. Since the reactions had several intermediate steps, Subbarov and Kilty could create variants of folic acid through slight alterations in the recipe. เนื่องจากปฏิกิริยามีขั้นตอนกลางๆหลายขั้นตอนซูวอร์เรฟและผู้กระทำผิดสามารถสร้างกรดโตลิกที่หลากหลายได้โดยการปรับเปลี่ยนสูตรเล็กน้อย These variants of folic acid closely related molecular mimics possessed counterintuitive properties. Enzymes and receptors in cells typically work by recognizing molecules using their chemical structure, but a decoy, เอนไซม์และตัวรับในเซลล์มักจะทำงานโดยการจำแนกโมเลกุลโดยใช้โครงสร้างทางเคมีของพวกมันแต่ตัว
Molecular structure: one that nearly mimics the natural molecule, can bind to the receptor or enzyme and block its action, like a false key jamming a lock. โครงสร้างโมเลกุลซึ่งเกือบจะเลียนแบบโมเลกุลตามธรรมชาติสามารถจับกับตัวรับหรือเอนไซม์และขัดขวางการทำงานของมันเหมือนกุญแจปลอมที่ติดล็อก Molecular mimics could thus behave like antagonists to folic acid. การเลียนแบบระดับโมเลกุลจึงสามารถทำตัวเหมือนคู่อริกับโปรโตลิก These were precisely the antivitamins that Farber had been fantasizing about. Farber wrote to Kilty and Subarov asking them if he could use their folate antagonists on patients with leukemia. บ๊อบเดลดีถึงมีความผิดและ HAAROE ถามพวกเขาว่าเขาสามารถใช้คู่อริที่ผ่านกับผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้หรือไม่ Subarov consented. In the late summer of 1947, the first package of antifolate left Lederle's labs in New York and arrived in Farber's laboratory. ในช่วงปลายฤดูร้อนปี 1947 ชุดแรกของอินเทอร์เพเลได้ออกจากแลบไร้ผู้นำในนิวยอร์กและมาถึงห้องทดลองของบาบารา Asterisk in 1944, the NCI would become a subsidiary component of the National Institutes of Health, NIH. This foreshadowed the creation of other disease-focused institutes over the next decades. Asterisk in 1944, the NCI would become a subsidiary component of เครื่องหมายดอกจันในปี 1944 NCI จะกลายเป็นส่วนประกอบย่อยของ Asterisk in 1946-47, Neely and Senator Claude Pepper launched a third national cancer bill. This was defeated in Congress by a small margin in 1947. และวุฒิสมาชิกคลอดเพเปิดตัวในบิลมะเร็งแห่งชาติสิ่งนี้พ่ายแพ้ในสภาคองเกรสด้วยส่วนต่างเล็กน้อยในปี 2490 Asterisk in New York in the 1910s, William B. Coley, James Ewing, and Ernest Codman had treated bone sarcomas with a mixture of bacterial toxins, the so-called Coley's toxin. Asterisk in New York in the 1910s, William B. Coley, James Ewing, and Ernest Codman had treated bone sarcomas with a mixture of bacterial toxins, the so-called Coley's toxin. เครื่องหมายดอกจันในนิวยอร์กในปี 1910 วิลเลียม บี โคลี เจมส์ ยูอิง และเอร์เนสต์ คอดแมนได้ทำการรักษาเนื้อเยื่อกระดูกด้วยส่วนผสมของสารพิษจากแบคทีเรียซึ่งเรียกว่าสารพิษของโคลี Coley had observed occasional responses, but the unpredictable responses, likely caused by immune stimulation, never fully captured the attention of oncologists or surgeons. ผู้รักษาประตูสังเกตการตอบสนองเป็นครั้งคราวแต่การตอบสนองที่คาดเดาไม่ได้น่าจะเกิดจากการกระตุ้นภูมิคุ้มกันไม่เคยได้รับความสนใจอย่างเต็มที่จากผู้เชี่ยวชาญด้านเนื้องอกวิทยาหรือสายแพทย์ Farber's Gauntlet. บิสพระเจ้า Throughout the centuries, the sufferer from this disease has been the subject of almost every conceivable form of experimentation.
ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาหลีออกของผู้ป่วยจากโรคนี้ได้รับการทดลองเกือบทุกรูปแบบที่เป็นไปได้ The fields and forests, the apothecary shop and the temple, have been ransacked for some successful means of relief from this intractable malady. ทุ่งนาและป่าไม้ร้านขายยาและวัตถุหรือค้นเพื่อหาวิธีการบรรเทาทุกข์จากททหารไม่เอกแวนวงงูทำนองที่ยากจะรักษาได้สำเร็จ Hardly any animal has escaped making its contribution in hair or hide, tooth or toenail, thymus or thyroid, liver or spleen, in the vain search by man for a means of relief. แทบไม่มีสัตว์ตัวใดหนีรอดจากการมีส่วนให้ขนหรือหนังฟันหรือเล็บเท้าต่อมทามัสหรือไถรอยด์ตับหรือม้ามในเส้นเลือดค้นหาโดยผู้ใช้เพื่อหาวิธีการบรรเทา The search for a way to eradicate this scourge is left to incidental dabbling and uncoordinated research. หรือเพียงการพูดคุยโดยบังเอิญและการวิจัยที่ไม่พร้อมเพรียงกัน 7 miles southwest of the Longwood Hospitals in Boston, the town of Dorchester is a typical sprawling New England suburb. 7 ไมล์ทางตะวันตกเฉียงใต้ของโรงพยาบาลลองวูดในบอสตันเมืองดอร์เชสเตอร์เป็นย่านชานเมืองนิวอิงแลนด์ที่แผ่กิ่งก้านสาขาตามแบบฉบับ A triangle wedged between the sooty industrial settlements to the west and the gray-green bays of the Atlantic to its east. รูปสามเหลี่ยมซึ่งอยู่ระหว่างนิคมอุตสาหกรรมของซาอุดิอาระเบียไปทางทิศตะวันตกและฐานสีเทาสีเขียวของมหาสมุทรแอตแลนติกถึง In the late 1940s, waves of Jewish and Irish immigrants, shipbuilders, iron casters, railway engineers, fishermen, and factory workers settled in Dorchester, occupying rows of brick and clapboard houses that snaked their way up Blue Hill Avenue. ในช่วงปลายทศวรรษ 1940 คลื่นของผู้อพยพชาวยิวและชาวไอริชผู้ต่อเรือคนล้อเหล็กวิศวกรรถไฟชาวประมงและคนงานในโรงงานตั้งรกรากอยู่ในดอร์เชสเตอร์โดยยึดครองบ้านเรือนที่ก่อด้วยอิฐและรกจำนวนมากซึ่งคดเคี้ยวไปตามถนนบรูฮิละ Dorchester reinvented itself as the quintessential suburban family town, with parks and playgrounds along the river, a golf course, a church, and a synagogue. On Sunday afternoons, ดอร์เชสเตอร์สร้างตัว families เองขึ้นมาใหม่ในฐานะเมืองครอบครัวชานเมืองที่เป็นแก่นสารโดยมีสวนสาธารณะและสนามเด็กเล่นริมแม่น้ำสนามกอล์ฟโบสถ์และทำศาลาในบ่ายวันอาทิตย์ครอบครัว converged at Franklin Park to walk through its leafy pathways or to watch ostriches, polar bears, and tigers at its zoo. บรรจบกับสวนสาธารณะเฟรนคลินเพื่อเดินผ่านทางเดินอันร่มรื่นหรือชมนกกระจอกเทศหมีขั้วโลกและเสือโคร่งที่สวนสัตว์ On August 16, 1947, in a house across from the zoo, the child of a ship worker in the Boston yards fell mysteriously ill with a low-grade fever that waxed and waned over 2 weeks without pattern, followed by increasing lethargy and pallor. เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2490 ในบ้านตรงข้ามสวนสัตว์ลูกของลูกจ้างเป็นการในบอสตันยักษ์ล้มป่วยอย่างลึกลับด้วยไข้ระดับต่ำที่ขึ้นนอนลงหายไปกว่า 2 สัปดาห์โดยไม่มีรูปแบบตามมาด้วยความเฉื่อยชาและซีดเซียวมากขึ้น Robert Sandler was 2 years old. His twin, Robert Elliot, Sandler อายุ was 2 an ขวบ active, cherubic toddler in perfect health. และเลียดฝาแฝดของเขาไม่ได้ใช้งานเด็กประหัดเดินครูมีสุขภาพสมบูรณ์ 10 days after his first fever, Robert's condition worsened significantly. His temperature climbed 10 higher. วันหลังจากมีไข้ครั้ง His แรกอาการ complexion ของโร turned เบิร์ from ตแย่ลง rosy อย่าง to มา a ก spectral milky white. อุณหภูมิไต่สูงขึ้น He was brought to Children's ผิวของ Hospital เขา in เปลี่ยนจากโร Boston. ซี่เป็นสเปกตรัมสีขาวขุ่น His spleen, a fist-size organ that stores and makes blood, usually barely palpable underneath the rib cage, was visibly enlarged, heaving down like an overfilled bag. A drop of blood under ฝูง Farber's บินของเขา microscope ที่มีอวัยวะ revealed the ขนาดเท่า identity นี้ of his ที่เก็บ illness. และทำให้เลือดแทบมองไม่เห็นอยู่ใต้กรงซี่โครงขยายใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
กระเพื่อมลงเหมือนถุงที่บรรจุจนล้นหยดเลือดใต้กล้องจุลทรรศนะของบาบาน่าเผยให้เห็นถึงความเจ็บป่วยของเขา Thousands of immature lymphoid leukemic blasts were dividing in a frenzy, their chromosomes condensing and uncondensing, like tiny clenched and unclenched fists. การระเบิดของลิวกีมิกต่อมน้ำเหลืองที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะจำนวนหลายพันครั้งถูกแบ่งอย่างบ้าคลั่งไคล้โมโซมของพวกมันควบแน่นและไม่น่าเชื่อถือราวกับกำมัดเล็กๆและกำแน่น Sandler arrived at Children's Hospital just a few weeks after Farber had received his first package from Lederle. On September 6, 1947, Farber began to inject Sandler with pteroylaspartic acid or PA, the first of Lederle's antifolates. แซนเลอร์มาถึงโรงพยาบาลเด็กเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่ช่างตัดผมได้รับพัสดุชุดแรกจากเลดเตอร์แลนด์เมื่อวันที่ 6 กันยายน พ.ศ. 2490 บาน่าเริ่มฉีดแคโรและอิลาสติกแอซิดหรือพอให้แซนเลอร์ฉีดซึ่งเป็นสารต้านโฟแรกที่ไร้ผู้นำกลุ่มแรก Consent to run a clinical trial for a drug, even a toxic drug. ยินยอมให้ดำเนินการทดลองทางคลินิกสำหรับยาแม้แต่ยาที่เป็นพิษ Was not typically required. Parents were occasionally cursorily informed about the trial, children were almost never informed or consulted. ปกติไม่จำเป็นผู้ปกครองได้รับแจ้งเป็นระยะเกี่ยวกับการพิจารณาคดีเด็กแทบไม่เคยได้รับแจ้งหรือปรึกษา The Nuremberg Code for Human Experimentation, requiring explicit voluntary consent from patients, was drafted on August 9, 1947, less than a month before the PA trial. ประมวลกฎหมายนูเรมเบิร์กสำหรับการทดลองในมนุษย์ซึ่งต้องได้รับความยินยอมโดยสมัครใจจากผู้ป่วยอย่างชัดแจ้งถูกร่างขึ้นเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2490 น้อยกว่า1 เดือนก่อนการพันนา It is doubtful that Farber in Boston had even heard of any such required consent code. เป็นที่สงสัยว่าช่างตัดผมในบอสตันเคยได้ยินรหัสความยินยอมที่จำเป็นดังกล่าวมาก่อน PA had little effect. Over the next month, Sandler turned increasingly lethargic. He developed a limp, the result of leukemia pressing down on his spinal cord. Joint aches appeared, and violent, migrating pains. Then the leukemia. PA had little effect. Over the next month, Sandler turned increasingly lethargic. He developed a limp, the result of leukemia pressing down on his spinal cord. Joint aches appeared, and violent, migrating pains. Then the leukemia burst through one of the bones in his thigh. และความเจ็บปวดจากการอพยพอย่างรุนแรงและแล้วบนเพเนียที่หนึ่งผ่านกระดูก1 ชิ้นในการต่อสู้ของเขา Burst through one of the bones in his thigh, causing a fracture and unleashing a blindingly intense. ที่หนึ่งผ่านกระดูกชิ้นหนึ่งในอาหารของเขาทำให้เกิดการแตกหักและปลดปล่อยความรุนแรงจนแทบมองไม่เห็น By December, the case seemed hopeless. The tip of Sandler's spleen, more dense than ever with leukemia cells, dropped down to his pelvis. He was withdrawn, listless, swollen, and pale, on the verge of death. ที่เคยเลื่อนลงมาที่กระดูกเชิงกรานของเขา เขาถูกถอนตัวกระสับกระส่ายบวมและซีดเกือบจะตาย On December 28, however, Farber received a new version of antifolate from Subbarov and Kilty, aminopterin, a chemical with a small change from the structure of PA. อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ 28 ธันวาคมบาบาราได้รับ ANTIFOLATE เวอร์ชันใหม่จาก SAAROE และผิดกับ AMINOPTERIN ซึ่งเป็นสารเคมีที่มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยจากโครงสร้างของPA หรือ Farber snatched the drug as soon as it arrived and began to inject the boy with it, hoping, at best, for a minor reprieve in his cancer.
ช่างตัดผมฉวยเล่าทันทีที่มันมาถึงและเริ่มฉีดความว่างเปล่าด้วยความหวังที่ดีที่สุดสำหรับการบรรเทาทุกข์เล็กน้อยจากโรคมะเร็งของเขา The response was marked. The white cell คำ count, ตอบของคุณถูก which ทำ had เครื่อง been หมาย climbing astronomically 10,000 in September, 20,000 in November, and nearly 70,000 in December suddenly stopped rising and hovered at a plateau. จำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาวซึ่งเพิ่มขึ้น 10,000 ทางดาราศาสตร์ในเดือนกันยายน 2000 ในเดือนพฤศจิกายนและเกือบ 70,000 ในเดือนธันวาคมหยุดเพิ่มขึ้นน้อยอย่างกระทันหันและลอยอยู่เหนือศีรษะของแลคโคใช่ Then, even more remarkably, the count actually started to drop, the leukemic blasts gradually flickering out in the blood and then all but disappearing. ยิ่งกว่านั้นที่น่าสังเกตยิ่งกว่านั้นคือจำนวนเริ่มลดลงมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่อยๆริบหรี่ออกมาในเลือดแล้วทุกอย่างก็หายไป By New Year's Eve, the count had dropped to nearly 1/6 of its peak value, bottoming out at a nearly normal level. เมื่อถึงวันส่งท้ายปีเก่าขบวนได้ลดลงเหลือเกือบ1/6ของมูลค่าสูงสุดโดยผ่านจุดต่ำสุดที่ระดับเกือบปกติ The cancer hadn't vanished under the microscope, there were still malignant white cells but it had temporarily abated, frozen into a hematologic stalemate in the frozen Boston winter. มะเร็งไม่ได้หายไปภายใต้กล้องจุลทรรศนยังมีเซลล์สีขาวที่เป็นมะเร็งอยู่แต่มันได้ฝังตัวแช่แข็งไว้ชั่วคราวในช่องทางโลหิตวิทยาในฤดูหนาวที่หนาวเหน็บของบอสตัน On January 13, 1948, Sandler returned to the clinic, walking on his own for the first time in 2 months. His spleen and liver had shrunk เมื่อ so วันที่ dramatically that 23 his มกราคม clothes, พ.ศ. Farber noted, 2491 had become loose around the เดิ abdomen. ด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกในรอบ2 เดือนสะอาดและริเวอร์เฮดโทษตัวอย่างมากจนเสื้อผ้าของเขาบาร์เบอร์ตั้งข้อสังเกตหลวมรอบท้อง His bleeding had stopped. His appetite เลือดหยุ turned ดไหลแล้ว ravenous, as if he were trying to catch up on 6 months of lost meals. His bleeding had stopped. His appetite เลือด turned หยุดไหลแล้ว ravenous, as if he were trying to catch up on 6 months of lost meals. ความอยากอาหารของเขากลายเป็นความหิวโหยราวกับว่าเขากำลังพยายามกินอาหารที่หายไป6 เดือน By February, Farber noted, the child's alertness, nutrition, and activity were equal to his twins. For a brief month or ภายใน so, เดือนกุมภาพันธ์ Robert บอมเบอร์สัง Sandler เกต and ว่า Elliot Sandler ความ seemed โภช identical นาการ again. และกิจกรรมของเด็กเท่ากับฝาแฝดของเขาประมาณ1 เดือนสั้นๆโรเบิร์ตแซนเลอร์และเอลเลียตแซนเลอร์ก็ดูเหมือนเดิมอีกครั้ง Sandler's remission, unprecedented in the history of leukemia, set off a flurry of activity for Farber. การหายของแซนเลอร์ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวทำให้เกิดกิจกรรมมากมายสำหรับเกษตรกร By the early winter of 1948, more children were at his clinic, a 3-year-old boy brought with a sore throat, a 2.5-year-old girl with lumps in her head and neck, all eventually. By the early winter of 1948, more children were at his clinic, a 3-year-old boy brought with a sore throat, a 2.5-year-old girl with lumps in her head and neck, all eventually diagnosed with childhood all. ในช่วงต้นฤดูหนาวปี 2491 มีเด็กมาที่คลินิกของเขามากขึ้น เด็กชายอายุ 3 ขวบพามาด้วยอาการเจ็บคอเด็กหญิงอายุ 1/2 ขวบถูกก้อนเนื้อที่ศีรษะและลำคอของเธอที่สุดในช่วงต้นฤดูหนาวปี 1948 มีเด็กมาที่คลินิกของเขามากขึ้น เด็กชายอายุ